Allar muhábbotor maze mozurina ba denge lenge lenge lage de óile. Allar banda, hawar bidor musolmanor maiyafuwa morotfuwattú Allar muhábbot zodi dilor bútore goli giyé de óile, há? Tar nizor maze muazzine mosjidor maze azan dite, "As-salatu khairun minan nawm." Ó, kuriyar hommor zalai gúm zodde manúic, tor gúmottún bari nomaz bála, en hoi dak maille mottor, Allar muhábbot asé de manúic íbaye, zilla mozurina tulailor muhábbot asé de tolla, ranni sin maze andar gora tiya, ba tenge lenge lenge, batti zara giyé goi. Ana, Allar muhábbot asé de musolmanor morotfuware, kuriyar hombolor sakottú neli, kuriyar hombolor sakore fisá felai di. Andar gora tiya cítkale, fozoror maze mosjidot zai duri ar nomaz foribolla, ar zonottú waz gora no foribo, saf bazarottú moli aiyóre waz gora no foribo. Foribo na bái? Le? Zilla Lailar muhábbotor maze mozurinattú dil zolé de tolla, Lailar le zaibolla, mozurinattú waz gora foijjé na. No mate, foijjé na bái? Mozurina, tottú Lailar le zaito mone hoór bolla, kintu rattú utni wala na, ói na, ói na. Le? Zilla Lailar muhábbot mozurina dilot goli giyé de tolla. Ó banda, há? Lailare Mojnunor muhábbot dile, Mojnunattú Lailar muhábbot goli giyé de tolla. Mojnunare ar zonottú waz gora no fore. Héndilla hawar bidor maiya, morot, juan, bura, alem, awam, daktar, mastor, cóño boro, há, ze dun asé uttoror, doinor, fugor, fosímor, Allaró duniyair maze Kabba Meribungor bútore zeto duniya asé, sompunno duniyair maze Allah Rabbul Alaminor muhábbot asé de, musolmanor maiyafuwa morotfuware, ar uggwá moloittú waz gora no foribo, dari raibólla, ó banda, sul fuan gori raibólla, nomaz foribolla, ruza raibólla, zakat dibolla, hoj goribolla, forda goribolla, nica no háibolla, zuwa no kélaibolla, sima no theibolla, sud no háibolla, gus no háibolla, ar zonottú waz gora no foribo. Zilla Lailar muhábbot Mojnunor dilot accíl de tolla, Lailar muhábbotor maze Mojnun zaibolla ar zonottú waz no fore. Ó, buijjó né bái? Ó, buijjó né bái? No fore. Zendilla Laila baáre zade ói baade yó, pecab gore baade yó, sókottú ketur aiyé de, nakottú cín aiyé de, galottú lettu aiyé de, hanottú hór aiyé de, ín bekkín Mojnune zani baade yó, Laila Allah óile Mojnune fol ói giyé goi. Hawar bilor ek zagar maze bonna bodde gura fuain un baáre zar buli, misá tor buli, ó banda un zodi, ó banda unor muhábbot aiyé zonottú asé de óile, Lailare Mojnune saiban sani aibo, sani aibo. Héndilla mosjid asé, morkaz asé, toblig wala, ma baf, moulovi sáb ól, ulamaye keram ólor muhábbot, Allah Rabbul Alaminor muhábbot, Rosulor muhábbot, sahabar muhábbot, kobor hácor gulsarar jonno jahannamor muhábbot, añí edde onor dilor maze asé de óile, mor bái o dustó buzurg moulovi ólore, añí edde onottú Mojnune Lailare saiban sani aibo, sani aibo. Aibo naki no aibo bái? Ana bái, Allah, mor bái o dustó buzurg, aijja duniyar maze añára fol ói giyé goi. Há? Fol ói giyé goi. Allah, añí matika hoité zaiyum. Matika mane buzó to? Tamhid, cúru. Onor zomibolla, lorasora no goribolla, yián ekkán hotá hoilam, ikkán maze hotá lamba ói zargoi. Añí foijjí de Kuran ebbe hádisor matahate, yián ekkán hotá onora dua goille, Allaye dilottú nelai der buli hoile, incállah kessú hoibolla sai. Onora funibolla tiyar no bái? Hotte funiba baade tui uggwá halagar manúc, zaigoi na ara. En hoile onora ho añí céc gori di. Na bái? Hoiya, a bái, asol maze hoiya ye hoóde no, Allah hoóde. Hé no, na bái? Allah hoóile hoibar dua. Fañs októr maze yattún bare bout kuti kuti manúcor zaga asé. Aijja Allah dile beci waz goijjum, waz goijjum, moli zabe mone gore, edin waz ekku no ho. Ar baade manúc no, dui sair zon, 10 20 zon manúc óiye, aijja ki waz goittam, hoó cúdile, waz odin aró cúndor beci zaibo. Tui buzó na de, waz hoó no hoó, mata no mata, in asol ma mati dine mata de bái. Saba, saba. Mati dine mata de bái. Ar mata iya hon. Buk hodún asé de farar maze, uttu maze mon nani giye. Bukor duwa ar gottor dor. Na de? Cúndor cúndor saile ite ar tor bout barik. Kintu ite mati fare na bái. Ha, ba, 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 gotte. Ite mati no fare ta? Hon de, mato ya hon. Maincé añára decót koti golti hotá hoi añára. Ki hoór na? Biyai bóle biyai beraite giyé. Ana bái, biyai hotte ale zaito diya, holla, fak, theng, in tin háite wak kura ussot. Na ze? Biyai nittun zana asé hísabe biyai giyé ar, ódode fak, theng, holla in diye. Iya biyai buru ói giyé zar de thaimot. Zar tar lor de thaimot. Biyai bóle córme ar dallor din añí háini bari en no hoór, inore bóle kinare gorí ni sainjattu, sainjalor zul tuli tuli hár. Biyai fordar hoórottú biyai ni saite ki ó biyai? Agoloti fak theng hái adot asé bóle ar di uddin diyum, in no háire zul loi ka hoór. Hone hoór de? Hone? Biyai ni hoór de. Toi biyai hoór de, bái, córme ki bái, dal lor de? Ki lor de bóle de? Dal lor de na lor de bái? Le? Dal lor de no lor de, sul fagar de no fagar de, añçir de no añçar de, unzar de no nizar de, hár de no habar de, haboiya hon, sul fagoiya hon, المعرفة رأس مالي. أو كما قال, Allar nobi formade, Allah sinon bóle sódorir arang. Ki sinon? Allah sinon sódorir arang. Hono uggwá manúic sódori gorer arang nai, laf óibo na? Saba, laf óibo na bái? Zilla sódorir maze laf óite arang thík óibo re. Musolmanor maiyafua morotfua nomaz forer, ruza raker, zakat der, hoj gorer, awabin forer, dua forer, sasta forer, esrak forer, há? 3 din azar dai gorer, mehnot gorer, beci pare cukkur gorer, 15 minit mucowara gorer, ruzana bitalim gorer, há? In bekkún gorer, kintu Allar uore biccác nai, Allah no sine, manúic suwab faibo na. Faibo na bái? In bekkún suwab faite arang thík óibo foribo. Allar nobi formade arang óile ki óibo fare na? المعرفة رأس مالي. Allah sinon, ar asol arang. Etolla, hotib ól, waz goróiya moulovi sáb ól, amir sáb ól, duniyar maze zedún asé, bekkúnottú waz hoór, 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 maze maze Allar foricoy diya foribo bái. Har foricoy diya foribo? Allah fare diyan, Allah boro diyan. Dilor maze biccác zoma foribo. Foribo no foribo bái? Etolla, sul fagar de na fagar de? Dal lor de na lar de? Dat ar gun laitto mone naki no laitto mon? Óde no laitto mon, raitto mon ne? Raitto mon no raitto mon? Sul fagaito mon no fagaito mon? Ó baha, no fagaito mon. Hoiccá táito mon bekkúnottú ene bura honikkattú ki óito mon nai. Óito mon nai to. Kintu bura ói zaibo na? أشاب الصغير وأفنى الكبير، كر الغداة ومر العشي. Burare juwan banai felailo, juwanore bura banai felaiyé. Kiyé? Rait aiyé din zar, din aiyé rait zar. Enne no bái? Ine manúic bura ói zar goi de. Allah gori felaiyé de bura. Bura gorer de hone? Sul fagar de hone? Dal larer de hone? Doriyar maze mas der de hone? Asmanottú zor der de hone? Belore fugottú hote nikkani zar de hone? Enne na? Murar maze gal baz diye de hone? Gudar maze mas diye de hone? Mar feçottú bacca diye de hone? Mar feçor maze bacca Allah diye de naki? Baba loi mama loi rati afi afa kúci aci kúci de roiye de. De, de, de. Hone de de boi fua. De? Allah diye de soya, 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 ar hoi. Añára duizone kúma diri hoibi ki, añáttu fua añctó ói giyé goi, ar zoto koi no, ela nai? Nai ki? Nai? Accá. Tor ita tuwai to manacil na? Baba, loi loi, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Allah hoódde tuáñra maiyafuain tuáñralla kéti zaga, goró goi kéti. Moris kétir faida ki? Moris lal lal dóron. E no, no bái. Saba, saba, baiyon kétir faida ki? Maiyafua biya goríle faida ki? Lal lal, lal lal, cúndor cúndor morotfua maiyafuain on. Inir faida. E no, no bái. Accá, añáttu zon bacca óiye, añár bái uggwá tuwaito no accé? Accé, óiye na? No, aguwa dóro. Tal to baile, tal to baile. Baba dóra, mamma dóra, telefon goitte giyé ar mouka háli óiye, kela duwa córe zai, ratiya afi afa gorí félaiye. Lobdura, lobdura, lobdura ki? Ita to fua óito mane, no óito man. Sawa. Ita to óito mane, no óito man. Ita to óito man. Ita to óito man niki? Ita duwáito mon, no duwáito mon? No duwáito mon. No duwáito mon, baade yó kakuze abar, dipu abar, lipu abar, na abar, hábaiye, hábai goi goi. Rani maze dabai ókkolottú aníyore, hábaiyore, ó bonda, kis bañdíyore doriyar maze félai di félaiye, bingir zala tái giyé goi. Somaiccá fua, ó somaiccá fua, rani maze, ó bonda, dabai hábaiyore doriyat félai diyé de, itattú fua uwáito mon accíl, no uwáito mon accíl? Ze, ze? Ya, aha, Allah formadde tolla, tóile taáto bale, taáto bale, kela duwaiccé de ham gorí diyé, tui no uwáito mon accíl, ar fuañijja biya gorí 10 bosór ói giyé, tui uwáito mon accíl, há? Tóile buzá de, biya ehóno, baba adde mammaye ratiya kúci añí gorí de inle, fuain ó de no, fuain ó de hone. Há, ويجعله عقيما. Allah bade ikkáre baza banai. Allah bade ikkáre ki bana? أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allah bade ikkáre morotfua der der boi der. Allah, ويهب لمن يشاء إناثا. Allah bade ikkáre uda der boi der. Allah bade ikkáre uda ki der? Uda bade ikkáre der boi der, bade ikkáre morotfua der, bade ikkáre der boi morotfua miya miya der. Allah bade ikkáre der boi nodi morotfua nodi baza banai raker. Raké naki no raké re bái? Ere buzzó de, zerfuain dile gom lage no bái? Zerfuain dile gom lage no aró to? Ze, ze. Há, Allah Kuran Córif 14 fara maze formadde, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. Allah Kuran Córif formadde, honikka to de zerfua goi hoile, ita de cehara hala gori bole. Cehara ki gori bole? Ki óiye no hoó ar. Añárar ekka zora mochúr ói giyé de gabu. Ki? Zerfuain óile ar no hoó, ki hoó de? Mole ókkol to din óiye de ri. Hátto din óiye de bole de. Mole ókkol to beci zerfuain no hoó. Ei ze añárar ekka gabu mochúr ói giyé de, hátto din óiye de bole de. Zerfuain buli no hoó de bazi. Añára mufo suri bazari no hoó de bole bazarottú. Ki óiye de? Ki óiye de? Namate ki óiye de? Ki óiye de? Ó zerfuar baf. Zerfua doiya hon? Zerfua doiya hon lo bái? Morotfua doiya hon? Allah formadde, ó zerfuar baf. Tore añí zerfuain dir buli na muk kala no goris, na muk kala no goris. Añárar gardi bile ekka fúinno to onora no fúno. Tóile wara wara sairgua zerfua óiye, gorib manúic zum gore. Zumottú bole ke aiccé, zerfua sairgua bole babar dáwattu bákka diyé, gura gura zerfua óiye. No buzo bála? Há? E tebu sa hoto bole, ó bazi. E sairgua tuáñra bekkún añí firi firi háiba de. Ó ba, no, ara hoto de, ibu de, ó, tura bákka bole giyé de. Hore, ó bole de giyé de. Hára hába foribo ni? Hára hába foribo ni? Zerfuaindóre hába foribo ni? Zaiyóre ókkole zargói. Zerfuare hába foribo ni? Zerfua óiye buli fua na suri bazari no der. Zerfua óiye buli azan di bade yó ki óiye no hoór. Mole ókkole toi di óiye de hoór. Allah hoó de, zerfuar baf, يهب لمن يشاء إناثا. Allah zare za tare zerfua de. Babottú óiye bole zerfuar hotá. Kuran Córifot zerfuar hotá. Hontú hoiye bái? Fortom agottú hoiye Allar. Yiántu bole mufassirin leké de, zerfua zare Allah dibo bole e góror maze borkot táibo. E góror maze ki táibo de? Hé, ze góror maze zerfua táibo, e góror maze borkot táibo. Yar agottú añí onorare hoilam, hábo yá hon? Allah, zerfua hába de, morotfua hába de, naki Allah hába de? Allah hába de. Ó bonda, zerfua óiye buli na muk kala no goris. Tore añí zerfua di dile tor góror maze borkot táibo, borkot táibo. Táibo naki no táibo bái? Ei, zerfuain une dua gori gori tore jonnotot nibo. Nibo no nibo bái? Ha, ha. Só na bái, lak to aró decor mesal. Só bái. Ki? Hono biyairottú, nanarottú, talirottú uggwá thak di beçai dóro. Thakor maze salon ki obazi bekkín dibo na? Amato bekkín dibo na? Hokkán diye diye. Gura gura fuain dóre mai diya na ekkán borat gori diye. Baf mondottú aiccé mottor, asíl de gusso duniyar loiyóre, ballo diye. Eçé ottu zerfua boiccé, eçé ottu morotfua boiccé gura, maf to boiccé de há. Zerfuare tuli diye mottor zerfuaye ki hoibo, "Oba, ono bái, ono saiyo, añí hoiddé ono saiyo. Oba, añára górot táki, honikka no zai, oba, añára ek din mosure gá lagari, oba, one din bór duk goijjé de manúic, one ó buli hoi." Zerfuar bafor tuli dile yó, abar bafore tuli dile hon? Ibá honnúa? Zibá tuli dibo de bafore fatot. Hone bái? Zeto gura utiyaré no dero, ítare ekkán diye siri gura mikká. Basa añddi uddile gira wal óiye dhoóñr mikká. Gussó siri hare diye. Saba, hare diye. Fuattú eddur maze mon no moze, ite hoódde saba, baba dhoóñr galla are gura gán diye de. Hé, ó, babar batottú hárile ilo diye de. Ei, babar batottú hárile dur didi ba morot fua. Debar batot tuli dile abar apne babore tuli dile bazir fua. Mane ki no bái? Abar na? Ar bái, huzur, sal gurbo. Babar gaar maze gaa dile bazi ba sate buli ói. Dudi balla kuaile budi bazir fua. Babar tulonor longi, babe hoile bare man sur gori findi félai budi ba morot fua. Hé, no na bái? Ar bái, huzur, sal gurbo, der far baf. Allah tore der bandi buli na muk kala no goris, na muk kala no goris. Allah añára beggúnore zer boin beci óile, ana bái, ador goríballa, zer boin óile hábo ya Allah, morot óile hábo ya Allah, tuan óile hábo ya Allah, gorib óile hábo ya Allah. Yián biccác goríyore Allah añára beggúnore kodor goríballa, zer boindore ador goríballa, Allah beggúnore toufik ata formok. Tóile háir kissá hotá lamba ói zargói. Abe añí ekkán hotá hoi. Ekká deri óibo fán lage. Oná fúnibar ói incállah. Ze ekká raitor waz beci no lage de manúc. Na bái. Oná fúni óile incállah Allar na hotá óde nela dibo, age dibo. Oná dua no goille, onáttu gom no laile, ar hoibar zimma añáttu hotá no aibo, etto maya céc gori dibo. Goitte goitte añáttu uggwá tajroba nela mui zuwa. Ei hísabe onáttu hoñttu mone óibo incállah añí ottó. Buijjó de no bái? Añí ekkán ze ayat foijjí foila cúrur maze, ibá buzibar agottú onora ekkán añára duniyar uggwá mesal buzó. Añí hoiyé bái. Uggwá bóle bura manúc tuangor. Buijjó manúc de? Bura manúc tuangor. Ítattú uggwá bou asé. Fuain cén kúb beci dhoóñr dhoóñr foicá loi giyé. Fuain cén foicá loi giyé goi. Hotá buijjó de? Baf ekká bura mikká giyé goi. Beci añára decór maze fuain cén de maar sáitlo. Har sáitlo bái? Maar sáitlo, bafore dur ador no goré. Eén no bái né? Éilla bura mikká re bóle fuain bekkún de zone maar sáitlo, bafore bóle gom gori no gone. No gone ra, baf kintu tuangor óine gorib óiye bái. Amate. Bafottú cúnar uore cómpotti beci asé, tiya foicá. Bafe cúna dui sair fañs thikila nik di gorib maincór dóribo uggwá foicca ali biya gori loi. Foicca sai, bura bafe. Foicca dile no faribo na bái? Biya gori. Bor beçir fuain zuna zun bekkún zuda ói giyé goi, tará dui sair fañs kañi 10 kañi dile zaga, ítara ín loi soler fire hár. Zerottú bafe ziba bura biya goijje, bura bafe foicca uggwá zerba biya goijje, íbattú uggwá morot fua. Íbattú uggwá ki fua de? Morot fua. Morot fua baade, ze fua íba habar bile ekzan tonna gore. Aijjó balek ódde muthí fua ekka ekka none none dhoóñr ódde. Ítalla bafe ciyarmen sábor zerba hotá hoór. Furan ciyarmenor zerba hotá hoór. No buzó bálla bái? Ei. Baf fua ekzan tonna gore, bafottú din dormor gazur uthí obosta hóraf mikká lager ar ailla boro ódde uthú. Toratori zar gura uore gaile, gura uore gaile, gura uore tuáñr obosta hóraf lager. Ailla boro gaile aicce. Uthú. Añí e biyaramottu ar no uçiyum falla fut. Fujji de gorattú ar no uçiyum falla, añár obosta hóraf mikká lage. Tui biya goro fut. Háñci solo goro mai dhoóñr asé de goro de. Goro di. Tor dhoóñre dhak, modorasar muhtasim sábore dhak, mufti sábore dhak, imam sábore dhak, sordar sábore dhak, tor óure dhak. Óibo de na, óiye de. Óibo de, monor aure zar hotá. Dhak. Bekkún dhahai. Ciyarmen sábore dhak, membar sábore dhak, dhahai. Dhahai, háñci solo gusso di dóro gori nuri bát tat hábai baade. Ciyarmen sábe hoódde, "Ó mamu, añáráre kettú dhahaiyó de, keén óiye de, aijja háñci solo gusso di bát tat hábaila keén óiye de?" Eén hoór ar buraye hoódde, "Añáre ekká dóradóri gorí neçattú tuló." Añí eggúa ek kam kini anní, íba ekká neelo. Neelai. Serire hoódde, "Báile koó, ki?" Añáttu dui beçir fuain asé. Ho beçir fuain? Eçé bútore bor beçir fuain zun asé, zunore ekzonore mazkani dóri zaga di félaiyi, goru duwát dóri di félaiyi. Ítara zar zargín tare tare di félaiyi añí. Añáttu ítara ar kessú no faibo. Añár gura hoilla gura fua ziba asé íba, aijjó silottú no nuare, hawattú no nuare. Há? Ar focimor bilar maze ze fera zaga 10 kani asé, e zaga 10 kani añár gura utiyar foronor salla lekó. Embe tai asé de. Lekó, lekí. Doinor bilar maze mutura zaga ze fañs kani asé, añár fuar, há? Biyar salla. Ze muc fañs asé, añár fuar mela salla. Buzí faijjó né? Ín eddur, ín ekka lekí dibolla tuáñra mui dhahaiyum de. Ar ei bíça bar bíça añí zeén así yián añár fuar dase tákibolla. En hoi, sere lekí, foila cúrur maze mufti sábe sain diye, muhaddis sábe sain diye, chairman sábe sain diye, así tate miya sai modo, lamba iye tulai babi. Dile. Sain dostok di, ítara bekkún zar zar gorí te degi goi, fuare baba do goi. Hailla bina montu zaire, cami ba mittu gorí liya goi. Ki gorí liya goi? Mittu gorí ani baade feçir tola tola eri fua ekzon ada giyé goi. Fua hoçé giyé de? Ekzon ada giyé mottor. Bor beçir fuain zun asún bekkún dol óiyore mitinot boi rohótte, ó badda, ó kuilla, ó mazi, ó maijja. Gelle ratiya baba ki ham goijjó faron na? Chairman sábore, muhaddis sábore, muhtasim sábore matai. Ella alosona gorí, babar sompotti bekkún bole, gura uçe alosona gorí dibole, iye, añára bole marum. Mane hoódde bái, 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 indi mui sora hoódde. Fua dhoóñr fua ziba asé bái, hoódde, "Ó bái, ó bái, niya." Añára yó baba, ei din din dóri bout manúic ói giyói to. Gura uçe din din dóri no saba suk tuli, batte. Ó, fua maijjé wasta hol miccá. Ite hoódde, hoódde, "Ei, zaga diye, goru diye, sóol diye, murti no hotá no hoói. Tui hoói no farbi, mamma tui uzallo." Ki? Babattú bóle eto cúnar kelattur uggwá asé. Íba bóle 45 tikel asé. Hot tikel? 45 tikel le cúnar kelattur bóle taré di félaiya. Motilla hoi. Ar ki mari mari undi íba koi mara. Bar bái, ó to hoi ko gelle kuwa to de, para to ara zona 5 tikel dóre bái mura. Ó lulu gubu dói. Bekkúne biyazana gorí fas gorí ulla, tenguli, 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 tenguli. Mane kela dikkat. Allah. Gura uçe Allah. Bicar zere zere diya bole bekkún isi ai belaiye. Miras Allah. Ammu ekku ekkan sitta hoire, gom zindi, agagura bekkún bicar isi ai belaiye. Bicar dise añí bele mottor, bura babottú tiya asé né ói? Amate. Bura babottú tiya asé, tiya asé ói? Asé hísabe, Kuran tiya bole to, bicci hísabe, Kuran tiya bole to, mala mottor, mottor, tini to, mekin, dap dine. Ar ói, itara bicar dile mottor, tai bara babottú, itara sob bara, ini boro inde. Boro inde, dohan boro inde, dohan di, Allah, Allah, babottú, Kuran tiya bole, kisu nai, ai, ai. To, to, na. Ar no fare bicar diba diyo, no fare bái, no fare bái. No fare, no fare. Kuran córif no fare. Ó ma, eilla 1 bosór 1.5 bosór guzori zonor fore baf mori giyói, baf ki giyói? Mori zonor fore bor beçir ata to bái ende, itare félai de to kissú no há. Ar e bái loi, ar loi, ar haitto sare de. Ar bái, há? Uno ki Allah gom de, e hoi, bái, endor nera kator maze ot no fai, ite zodi, itar babe, 45 tiya cúnar kelas uggwá zoma di diba, bái, endor zodi nelai de. Beggúne talak de. Beggúne talak de, ekka ekka beggúne beci. Beci beggún no goijje. Kiyá? Zaga zodi báñgi loiyo, goru zodi suri ni loiyo, goru zodi muri ni loiyo, abar zodi suri ni loiyo, e 45 tiya cúnar kelas uggwá bosóre tigre tigre beci re 45 bosór agoijjo. Ella uggwá kelas tun, asole bái, enne nera kator maze ot no fai, zodi gom de tóile, ite beci beggún no na. Ite beci beggún no, hom beggún bái. Beci beggún. Ettú za hotá, ebar aiyó. Tuáñr baf hoibo, "Allahu Akbar, la ilaha illallah." Allah. Allah, Allah, ekka ekka tuáñr beci tuáñr. Awa, awa, ekka ekka tuáñr beci tuáñr bái. Beci tuáñr, hoto tuáñr. Allah formatte, "وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم." Allah formatte, "En hono ciz nai, zinor talla ar nai." Allah hoódde, en ekká ciz nai bóle, zinor tal, ó zina, ar ottor nai. Namaz dua, zinor tal ar ottor nai. Na bái, mai wala. Añára to bóli zai aste aste. Zinor tal ar nai. Allah re cúraiya, guraiya, rubaiya, guraiya, kiraiya, guraiya. Sompotti lale guraiya, buddí lale guraiya. Añára ki na bái? Bekkín hálot Allah beci tuáñgor, Allah beci dibe. Tuáñgor. Mane bái, bor beçir fuain hoilam de honnún. Hoibar na bái? Dakbar bala hor. امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، ایک طالب مست ہے، میں پندار بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، ستڑا ہے تو تیری نام سے بیزار بھی ہے۔ Daktar Iqbal rahmatullah alaihi Baghdadi hoódde, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot bade, ana bái, e duniyar maze ar age beca beci bor beçir fuain ókkol. Asé né asé? Abar, abar. Asé né ki nai bái? Asé né bái? Asé. Cécor hale zeilla bura baze uggwá, biya gori baze uggwá, bura hoijja goi, bura dudor dibar baze ar no fuain. Iba honnúa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam óilde Allar óhoilla dóra nobi. Allar ki dóra nobi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade ar nobi duniyar maze aiccé né? Namate wa, aiccé né? أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Allah nobi formadde, añí nobi ólore hótom goróiya, añár bade ar hono nobi no aibo, ar hono nobi no aibo. Aibo né bái nobi? Yamanor maze Musalimatul Kazzab bole nobi dawa goróiya. Yamanot. Pakistanor maze kuthi bole Gulam Muhammad Kadiyani buli hoó. Ki buli hoó? Abar, abar, ki buli hoó? Muhammad, Gulam Muhammad Kadiyani hoiyóre uggwá nobi dawa bole ki? Kuraicer maze zedún Muhammad hoiyé de, iín nam hoiyé de ri. Ite hoó de bole. Nobi dawa? Ite nobi dawa gorí uiththé na? Ana bái, pepar maze diye, Pakistanor peparot e zamanat ki diye? Hoó de nobi or uske mukarrar par. Lora fora gorte asto hotá loi geliye. نبی اور اس کے مقرر چار فرشتوں کو گولی سے اڑا دیجیے۔ Pepar gonzi. Nobiye de hoóde nobir sairgúa foriskar hoóde guli mari urai diyé. Ehón pepar di. Nobi honnúa Gulam Muhammad Kadiyani. Ítare bóle manonniya dhoóñr sairjon bóle tar foriskar dóle uzir nazir aiccíl. Sairjon ki mari diyé? Amate wa. Mane, ahéri zomanar maze zaiyóre nobir dawa goribi, gulir tole zabi. Zaibo naki no zaibo bái? Añárar ekuliya, ekuliya bóli sino to? Bangladecót de. Bangladecót gottil nobir dawa gorí na, Mahar Corif bóli hoi. Ki corif de? Ek beci deri no, yar 2, 4, 5 bosór, 6 bosór anik age ya. Nobir dawa gorí de bóle. Ítare, foti 8000 jiri, ella boro boro modrosa ókkol fuainde bóle, slogan uggwá mela. Slogan uggwá banai, ítara senda bana goijjé. Ki hoiyé? Corifer gale gale juta maro tale tale. Corifer gale gale juta maro tale tale, ói zetto slogan diyóre, senda bana goittó neille, ite bóle ekubare dai England giyé. Ana bái, ki hoitó saidde? Ahéri zomanat aiyóre nobir dawa goribi, gale gale zuta hábi. Aibo na, aibo na, aibo bái? Aibo na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade nobi duniyar maze aibo na? Aibo na bái? Iba ki nobi? Ahéri nobi, zilla bura bafor hoilla gora fua, ella Allar hoilla gora nobi, en nobi. Takrak bala hoódde, "Hunaye pulata bulbul ka tarannum bino, chemanda har mein kaliyon ka tabassum bino, ye nasa ki ho to phir main bino, hum bino, bazme tauhid bhi duniya mein no, tum bino." Takrak bala hoódde. Buijjó na bái? Boitar mani buzó. Añí hoi bái. Añára ede buzó. Ful fure de buzó madar gas nai. Madar gasor maze buzó lal lal mikká ful no fure. Habar bile no fure bala. Ful fure de taimor maze madar gasor maze bulbuli ókkol aiyé na? Aiyé na bái? Aiyé. Ful furile bulbuli aiyé. Bulbuli ókkole fulor maze boiyóre etelot tu etelot. Ana bái, o fulot tu o fulor maze zaibar somot maze señsu gore. Mate, mate naki no mate bái? Zar góror madar gas, itar fuaye madar gas tola bar zaito giyé de re. Ana bái, bulbuliye señsu gore din deki, bulbuli ókkole gana ókkol gani funile fuattu cúndor la, fuattu ki lage? Cúndor la. Ar hoddin bade zettór maze ful fura mozi giyé goi, ful zettór mozi giyé goi, ar bulbuli ókkole re madar gasot zaibo na? No mate wa? Suke gul rokh po gulista shuda rab, nashnavi zi fazl bulbul dar gulab. Jalaluddin Rumi hoódde, baganor maze ful no furile bulbuli no zaibo. Bulbuli zaibo na bái? Zettór bulbuli no za, itar uore tar hoddin bar zai deki de re, bulbuli no deki re, bar zai ere mare hoódde, "O ma, añár gasor maze bulbuli ókkol aile, señsu goitte din añáttu hoto cúndor laito. Aijja bulbuli hoçé giyé goi, no kelaye, no kelaye ra." Ana bái, maye hoódde, "O fut, ful mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon ói giyé de." No buzó bálla bái. Ana bái, ful mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon ói giyé de. Ó Hawar Bilar musolman, Mondobullor musolman, Borma Bangladecor musolman, India, Pakistan, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, Oman, Yemen, Brazil, Italy, Sweden, Fiji, Hella, Malaysia, Indonesia, Thailand, China, Japan, Australia óite sára duniyar maze zedún musolman duniyar maze asé, bekkún bóle mor bái dustó buzurgó, Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla, aijja musolman ókkole la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima loire señsu gori faredde, mosjidor maze imam sábe nomaz fori faredde, muazzine azan di faredde, hefzohanar maze Kuran Corif fori faredde, toblig ola tin din na cilla, bosór cilla, sal Allah hoi, ikka ikka neli faredde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Ar naki no bái? Muhammador ful zodi duniyar maze no fuito, o bái, añára bulbuli ókkol duniyar maze aitam na? Zeilla ful furile bulbuli aiye, Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla, duniyar maze aijja bulbuli ar aire de. Ar naki no bái? Ana bái, Muhammad uggwá kiyór mesal iba? Fulor mesal. Kiyór mesal bái? Fulor mesal. Zeilla ful furile bulbuli aiye, Muhammador ful duniyat fuitte de tolla. Aijja bulbuli ókkole Kuran loi, hádis loi, mosjid, madrasa, maktabot, morkozot toblig laiye, agagura bekkún sej ói giyé, Allah asé, Rosul asé, kobor asé, hácor asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alhamdulillahi rabbil alamin, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi, qala Allah, qala Rasul buli hoi, aijja musolman duniyar maze guzori faredde, ekmatro Muhammad Rosul duniyar maze futte de tolla. Ana ki no bái? Abai na? Tóile mor bái dustó buzurgó, zendilla hoilla zara fua babar beci adujja. Ana bái, Allar Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allar ekka adujja na beci adujja? No mate wa.